Къуръан дагахь хууш болу нехан хьокъехь церан карамат дуьйцуш, Ибн Ӏаджибас даладо: ذكر في بعض الأخبار, цхьадолчу къамелашкахь хьахдина хьуна, أن حملة القرآن, Къуръан дагахь хууш болу нах хилар, تحشر يوم القيامة, кхана къематдийнахь гӀовттор болуш, гулбийр болуш, على كثبان المسك, тӀаккха мисках болчу цхьана лам буьххье, цхьана гуна буьххье, وأنوار وجوههم تغشي الأبصار, церан яхьашха хьадуьйлуш долу нур нехан, тӀаккха бӀаьрсенлоне ла ца луш, оцу тайпана яхьах нур хьадуьйлуш хир ду церан. فإذا أتوا إلى الصراط, сиртан тӀе уьш хьабаьхкичи, تلقتهم الملائكة الذين وكلوا بحملة القرآن. ТӀаккха царна тӀехӀоттийна долуш долу малайкаш дуьхьал кхетар ду царна. Оцу дагахь Къуръан хууш болуш нахана къаста а дина, шу хӀокху нахана тӀехӀоттийна шуна аьлла, хӀокху нахе шу хьовсалаш аьлла тӀехӀоттийна малайкаш хир ду, и малайкаш циггахь дуьхьал кхетар ду царна. فيأخذون بأيديهم, церан куьйгаш хьалоцур ду цара. ТӀаккха церан коьрта тӀе таж туьллур ю цара, догӀмаш хаздийр ду цара. وتقرب إليهم خيل من نور الجنة, ялсаманин нуьрах долуш дой хьадалор ду цига, дой герга догӀур ду говраш, тӀаккха тӀехууш долу, уьш царна тӀехаа дина хьабалор бу. عليها سرج المسك, тӀаккха мисках тӀехь нуьйраш а йолуш, багахь йолуш йолу дуьрстанаш, луълуъ, якъут бохуш долу жовхӀарех а йолуш. فيركبونها فتطير بهم على الصراط. Царна тӀеховшур бу уьш, сиртан тӀех хьакха ца луш, хӀаваэхула дӀабоьлхуш хир бу уьш. ويجوز في شفاعة كل واحد منهم 100,000 مما استوجب النار. ХӀорам, хӀора царех хӀора Дала пурба делла хир ма ду царна, 100 000 сагана жоьжахати чу ваха, тӀаккха хьакъ хилла волуш волу 100 000 сагана шапаӀат дан. وينادي مناد, кхойкхуш верг кхойкхур ву: هؤلاء أحباء الله, хӀорш Делан везаш нах бу шуна, هؤلاء أولياء الله, хӀорш Делан авлияаш бу шуна, الذين قرأوا كتاب الله, Делан китаб дешаш хилла болу, وعملوا به, цунца Ӏамалаш хилла болу, لا خوف عليهم, тахана кхерам а ма бац шуна оцу нахана тӀехь, ولا هم يحزنون, я гӀайгӀане хир ма бац уьш. Оцу тайпана дагахь Къуръан Ӏамош болуш болу нехан карамат и ду, тӀаккха оцу нахана дагахь Къуръан Ӏамадайта хьуьжар еш, царна кхача латтош, царна нафакъат латтош, царна, тӀаккха хьоьхуш болуш болу хьехархошна алапа а латтош, уьш берриш а Ӏалашбеш, дагахь Къуръан Ӏамош эзарнашкахь нах кхиош Ӏаш волчу вай паччахь Рамзан-Хьаьжин, Дала Ӏалашвойла иза, мел йоккха мулк кечйина аьлла хета хьуна Дала, Дала шен диканехь сов воккхийла иза. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.